ผมชื่อปราดนิยมค้าชื่อเล่นว่าแมนทำแบรนด์ชื่อแบรนด์แมนคราฟทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หัตถกรรมทอมือย้อมสีธรรมชาติที่จังหวัดสกลนครครับในการทำงานของผมหลักๆคือจะเน้นตามธรรมชาติมีธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจนะฮะในการสร้างสรรค์ผลงานก็รวมถึงการเดินทางด้วยในแต่ละช่วงรวมถึงสีสันงานของผมจะเน้นที่สีสันเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าที่สกลนครเรามีวัตถุดิบค่อนข้างเยอะมากนะฮะทั้งใบไม้ดอกไม้เปลือกไม้ต่างๆรวมถึงครามก็จะเอาสีสันต่างๆมาจับคู่ผสมกันอย่างเช่นตอนเย็นก็เห็นท้องฟ้าเป็นสีอย่างนี้เราก็จะเอามาสร้างเป็นแรงบันดาลใจในการทำบนผืนผ้าเพราะผมคิดว่าผ้าที่ผมทำคือผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะฮะมันเหมือนเป็นเฟรมแคนวาสนะฮะหรือว่าเป็นกระดาษให้เราแต้มสีลงไปก็จะใช้สีจากธรรมชาตินะฮะมาทำครับ When something is natural, it's not always a good thing for the environment. For example, if you take something like cotton, there are often pesticides used in the production of it that are most certainly not good for the environment. And there are often unsustainable processes involved in the production of those materials, those natural materials. Some of the good synthetic materials or man-made materials that are very good for the environment are things like bioplastics. It looks like a plastic, but it's made from plant starches, sometimes corn, sometimes potato, and it is biodegradable, although it's biodegradable in particular conditions. It usually has to be composted at particular temperatures, but it isn't on the planet forever. It can actually be broken down. But one of the things that we are doing with them is making them into composite materials, because we have found that they mix very well with other materials that are waste materials, recycled materials. We have done some stuff with waste wool and waste man-made materials from looms and Scottish textile mills. So one of the projects that we worked with was working with Carol Sinclair, who's a ceramics, a porcelain artist. With her, we managed to combine bioplastics with some of the porcelain clay. And it was a very interesting material, firstly because we came up with a new material that had exploitable properties that had never been used before. So it was a new material and it could potentially still do lots of things that other people creating materials for designed outcomes haven't really touched on yet. I'm Carol Sinclair and I've been running my ceramics practice now for over 30 years. In my creative work over the last 5 or 6 years, I've been recycling materials and adopting a closed loop approach to using and reusing every type of material from my home and studio, so that I can reduce waste and cut down the cost of energy consumption. I've also been exploring new types of plastics and hybrid clay plastic material that are biodegradable and have a significantly lower carbon footprint than higher-fired porcelain. Plastic might seem like an odd choice, but actually if we choose plastics that are made from plant materials, they can be biodegraded. A brand new material that has been created in collaboration with Sam Vitesse at Napier University combines the ceramic dust or unfired clay from my studio with PLA to create something that is then suitable for 3D printing, and I can use it to draw with the 3D printing pen that I use. The PLA is sourced from sugar beet, and the clay dust is essentially mud, so the two are completely recyclable. ชื่อปิ่นชลุตาเกียรติภาคภูมินะคะปิ่นกำลังทำแบรนด์สินค้าตกแต่งบ้านที่นำเอาเศษเหล็กเหลือใช้จากโรงงานที่บ้านเนี่ยมาพัฒนาแปลงร่างชุบชีวิตใหม่ให้กลายเป็นของแต่งบ้านค่ะจริงๆแล้วขยะมันไม่ใช่ต้องทิ้งเสมอไปแต่สามารถที่จะเก็บและเอามาใช้ทำประโยชน์ได้มากขึ้นอีกด้วยความที่เราเรียนศิลปะมาค่ะจากนั้นเนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาต่อยอดธุรกิจของทางบ้านเนี่ยให้เติบโตไปพร้อมๆกับสิ่งที่เราอยากที่จะพัฒนาเศษเหล็กเนี่ยให้มันมีชีวิตใหม่ขึ้นมาด้วย
ช่วยพัฒนาคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยการที่ทำงานอาร์ตทำงานคราฟต์ประเทศไทยเองตอนนี้คนจะไม่ค่อยสนใจงานคราฟต์สักเท่าไหร่แล้วเราก็จะเป็นกำลังหนึ่งในหน่วยธุรกิจหนึ่งที่จะช่วยให้งานคราฟต์เนี่ยมันดียิ่งขึ้นในประเทศไทย